Kesobat solinai. Sini mana roh ya. Sunat tema master kebang de. Kesobat solinai. Kesobat solinai. Kesobat solinai. Sini mana roh ya. Kesobat solinai. Kesobat solinai. Deh. Kau banyak keren. Norong nugui makana Jongpui Jala develop by Khobjak Promud Nagar High Secondary School Orani Khoroksa teacher Haikaba madam no tabu transfer hamani karonoi borok tabu lama obrut khlajak abongka Bisramganj to Takarjala road tabu oro khanai phainai rok beba jingjalo khlajak Norong nugui makana oro serai rok chiri khlajak abo haike no singdong ta phununa sai tongnai tabu kau phairu kana phane rok osubidang jak nai tongdi sing no fight thak jora phunna chasta kainai rugi rok tongker hoti do rugi rok tongker hoti tigari rok rugi rok tongker hoti Tan ni bagi lama kasu sagade tangi lama kasu ro tan ni bagi lama kasu norok sagade mem chabo nong ni mem chabo mem musumi ta mung khanong mem sin mem sajak thana yong ge sin school teacher bokom abon bagai sing rohaya sin mem no singa yin thege mem bain pori phai sing ta bu borok bain pori thana o mem bain pori thana sing rohaya from Nor High Secondary School nugui makana norok kebama borok tabu office thane rok ma thanglia lama o kesajak angka Bisramganj to Takarjala thaman lama o jaga Khoroksa bongni teachers haikaba madam Musumi Debarma no oroni transfer rohno kebangoi borok tini oro lama o asulajak bongni kok thanai